Ata, apam menen qalay tanıstıńız? Apań menen be? Awa. Ay, balam. Apań menen ana albomdı áperip jiber maǵan. Mine, balam. Apań degen waqtında sup-sulıw boldı ǵo. Way-bo. Ey, balam, bizlerdiń waqtımızda degen, mine, usınday bolatuǵın edi. Ey, baslaytın bolsańız, baslasańız da diskotekańızdı. Awa, durıs, durıs, baslaw kerek. Erteń azanda atızǵa shıǵıw kerek. Baslaymız ǵoy házir. Kútip otırmız. Kimdi? Aldınǵıday diskoteka qayda? Kóp sóylestik bizler Qarabayǵa. Óter ediń paxta atızdıń boyına. Yadıńda ma, ex, yadıńda ma? Burınǵıday diskoteka qayda? Kóp sóylestik bizler Qarabayǵa. Óter ediń paxta atızdıń boyına. Yadıńda ma, ex, yadıńda ma? Disko, disko, diskotekada tanıstıq. Disko, disko, diskotekada tabıstıq. Yadıńda ma, yadıńda ma, yadıńda ma? Disko, disko, diskotekada tanıstıq. Disko, disko, diskotekada tabıstıq. Yadıńda ma, sol bir kúnler, yadıńda ma? Atıńdı jazdım aq talǵa. Ketpe qasımda, qala ǵoy. Súygenimdi ayta almadım da. Diskoteka, ax, diskoteka. Atıńdı jazdım aq talǵa. Ketpe qasımda, qala ǵoy. Súygenimdi ayta almadım, wah. Diskoteka, ex, diskoteka. Disko, disko, diskotekada tanıstıq. Disko, disko, diskotekada tabıstıq. Yadıńda ma, yadıńda ma, yadıńda ma? Disko, disko, diskotekada tanıstıq. Disko, disko, diskotekada tabıstıq. Yadıńda ma, sol bir kúnler, yadıńda ma? Toqta, toqta, mınaw qanday súwret, ata? Mınaw qanday súwret? Áy, bul bılayınsha túsken súwret, balam. Ne qılasań bunı sorap? Diskotekada tanıstıq. Jigitler, úytiletin jerine keldi. Davay! Davay, davay, davay. Disko, disko, diskotekada tanıstıq. Disko, disko, diskotekada tabıstıq. Yadıńda ma, yadıńda ma, yadıńda ma? Disko, disko, diskotekada tanıstıq. Disko, disko, diskotekada tabıstıq. Yadıńda ma, sol bir kúnler, yadıńda ma? Ey, jıynastır ya diskotekańdı. Erteń azanda atızǵa shıǵıw kerek. Aw, aǵa, qoya qoysa, qoysa, ele mına endi esiteyik, aǵa, qoya qoy. Aǵa, azǵantay oynayıq ta. Ay, má, yaqshı, ayta ber. Disko, disko, diskotekada tanıstıq. Disko, disko, diskotekada tabıstıq. Yadıńda ma, sol bir kúnler, yadıńda ma? Á, toqta, toqta, e, azanda atızǵa shıǵıw kerek. Há, hámme qaytıp ketken eken ǵo. Tábilshik. Oy, tárezisi de maǵan qalıptı ǵo. Disko, disko, diskoteka. Áne, apań menen bizler sóytip tanıstıq. Apań degen sup-sulıw edi ǵo, kórdiń ǵo. Házir otır mine, iynege sabaqtı ótkere almay. Ey, otırshı ǵarrı. Hey, ótirik pe? Áy, Minayım. Sonda da bizlerdiń waqtımızdaǵı diskotekaǵa jetpeydi, ya? Awa da, nesin aytasań, ǵarrı? Burınǵıday diskoteka qayda?